«Koridorı vlasti» programası GRT kanalının yayınında. Büün selämneerim sizi bän, Alöna Terzi. Hem aklınıza getirerim, ani bu programanın süresindä biz açıklêêrız hepsi problemaları hem soruşları, angıları dalgalandırêrlar Gagauziyanın hem bütün Moldova devletin yaşayannarını. Elbetki, büün programamızda biz önemli soruşları kaldıracez. Hem isteerim sizi tanıştırayım bizim büünkü musaafirimizlän. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatı, ekonomika, politika, bücet hem finans komissiya başı Nikolay İvançuk. Zaman hayır olsun, Nikolay İvanıç. Hoş geldiniz studiyamıza. Saa olun. Ayırıca isteerim sizi şükür etmää, ani kayıl oldunuz büünkü programamızı gagauz dilindä geçirmää. Sanêrım, ani bir başarılı dialogumuz büün dä olacek. Hem hepsi o soruşlar, angıları dalgalandırêrlar bizim yaşayannarımızı, onnara büün bulacez cuvap programanın süresindä. Nikolay İvanıç, elbetki, büünkü programamızı bän yok nicä başlamayım o durumdan, angısı bitki iki ayın süresindä vardı Gagauziyada. Laf gider Bakannık komitetin hem Halk Topluşunun arasında ilişkilär için. Gagauziya Bakannık komitetin hem Halk Topluşunun arasında bu krizis mi deyelim, iki ay uzandı. Birkaç sıra diişti teklif hem Bakannık komitetin azaların kandidaturaları, yapıldılar komissiyalar, hem bän isteerim açıklamaa, ani ilk sıradan sora, açan teklif edildi Bakannık komitetin azaları da geçirildi Halk Topluşunun ilk oturuşu. Bundan sora Halk Topluşunun oturuşu geçärkän miting dä geçti, ama bundan sora bir bölük deputatlar, onnarın arasında sizsiniz dä, geçirdiniz bir brifing, neredä açıkladınız kendi bakışınızı var olan olaylara. Ve isteerim bir ţitata sölemää: «Мы не хотим быть инструментом у политических деятелей в противостоянии с Кишинёвом». Sizin laflarınız. Alarak esaba onu, ani cenabiniz verdiniz kendi seslerinizi büünkü ispolkom için, ne diişti? Diişti bakışınız mı, yoksa durum mu diişti? Bakışım benim, zaman hayır olsun, sesleyicilär, siiredicilär bizim Gagauziyanın, diişmedi bişey. Bän nicä ozaman düşünärdim, nicä sölediydim, ölä dä var. Biz istämeeriz, kimsey dä yapsın Gagauziyadan instrument görüşmää Kişinövlan da kendi problemalarını, politik problemalarını sökmää. Biz istämeeriz olmaa nicä копьё, начал копьё, da bizi nicä наконечник использовать надо, nestä düüsünnär Kişinöva da, olsun bizdä burada çekiş, barış, olsun, nicä demää, напряжение. Biz pek zor vakıtlarda şindi yaşêêrız. Da biz lääzım savaşalım bulmaa, bir dildä lafetmää, ne kadar bu государственный voproslarda, devlet voproslarında lafetmää vlasttan, kim dä olmasa Kişinövda. Biz diil lääzım onnarlan savaşalım cenk etmää, biz diil lääzım onnarlan yapalım, nicä deerlär, напряжение. Taa bir büük pričina o işin, neçin deyni bizdä büün pek zor vakıtlar. Bizdä, deerlär, nicä rusça, gider şindi тектонические сдвиги, gider bütün dünnedä. Da te bu мироустройство diişiler, biz şindi hepsi kaynêêr, te nicä var bizdä ölä laf, bän ne zaman işlediydim pitomniktä brigadir, саженцы büüdärdik. Da bizdä insan deerdi, te bu, açan привойlan подвой соединяться, toplarsın bir erdä, o çekeder işlemää, deerlär, kaynêêr. Kaynêêr, açan, da. Так вот, bidişmää. Da, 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 isteerim sölemää, ani şindi te bu kaynamak gider dünnedä, kaynamak. Da angı bu dalgalar, büük dalgalar, te, işte, ani gider büün dünnedä, angı tarafa bizi sıvıtacek, diil belli. Da bizdä ölä dä eter, ne kadar bizdä var, bir tarafta bizim komşularımızda gider cenk, bir taraftan var taa başka komşular, ani biz, gagauzlar, bakêrız bu işlerä birazcık başka türlü, ne kadar bakêr Kişinöv. Da biz diil lääzım yapalım provokaţiya. Biz diil lääzım yapalım provokaţiya, biz bakalım lääzım, ani olsun bizdä annaşmak, da olsun mir. Olsun mir. Da te bu zor vakıtları biz savaşalım geçirmää, nicä deerlär, с наименьшими издержками. Bizim insan olsun saalıkta, savaşmaa onnarı, ani kışın üşümesinnär, olsun insanın birär parça ekmekleri, da o korumaa burada миры. Bizdä bu задача, nicä deerlär, номер один. Да, да. Номер один. O işi biz sölediydik, o zaman yaptık предупреждение. Ani diil lääzım savaşsın kimsey bizi использовать etmää, deyni biz çıkacez karşı bu işä. Sora, nicä siz sölediniz, oldu, bizä teklif ettilär исполком. Kişileri orada vardı список, ama kanona görä onnar geçmärdilär. O için biz orada koyduk karşı, biz kaç sıra söledik başkana, ani var kanon, kanona görä lääzım bizä vermää o kişileri. Da şindi bitki sıra, açan verdilär bizä o kişileri. Biz taa söledik ona, ani lääzım çıkarmaa oradan, nu, taa bir-iki iş yapmaa. Biz sayardık, ani politik tarafından onnarı lääzım pek yapmaa, da o gitti bizä karşı. Nu, то есть yaptı o işi. Hem dooruttu, spisokta verdi bizä kişileri, te onnar kim geçer. Da bizdä kanona bakarak yoktu, yoktu sebep. Da yok nicä da, yoktu nicä biz, neysä, утверждать etmeyelim. Kabletmeyelim o исполкому. Da o için bän dä te o kişilerin arasında, ani lääzım, biz sayardık, ani te bu krizis lääzım bitsin. Deyni naş bizdä olardı, naş bizdä burada çeketiydi kaynamaa. Ona sevinärdi bizim duşmannarımız, söleyecäm. Bän göstermeyecäm neredä, ama söleyecäm, ani bizim duşmannarımız bu işä sevinärdi. Da ne kadar var bir boyu, ölä düşüner, diil Gagauziyada, başka erdä. Ani ne kadar bizdä burada olacek taa çok problem, taa çok напряжение, значит, taa büük krizis, o kadar taa islää onnara. O için biz onnarı birazcık, nicä deerlär, bu üzerä savaştık sevindirmemää. Biz lääzım savaşalım kurmaa Gagauziyanın işlerini ölä, ani, taa bir sıra söleyim, yavaş-yavaş geçirmää te bu zor vakıtları. Ani kimsey sevinmesin o dartışmaklara, angıları olêrlar Gagauziyada. Dünnä dalgalanmakları sölediniz dä, onnardan kaarä isteeriz açıklayasınız, çünkü bu dartışmaklar Kişinövun hem Gagauziyanın arasında bir yılın işi diil. Dooru. Ne kadar var avtonomiya, o kadar da var bu dalgalanmaklar hem bu hak kesmekleri Kişinöv tarafından denemeklär, hakların kesmekleri dä gerçektän. Nu, bän isteerim sölemää, ani biz açan çıktı, siz bilersiniz, ani Kişinöv deputatlar Sandunun partiyasından, PAS-tan, çıktılar, iniţiativa verdilär da çekettilär, ilk okumakta geçirdilär bir kanon, ani Gagauziyadan almaa parayı. Zakon, kanon bu üzerä orada yok hiç, o, nicä deerlär, sokakçasına, rusça deerlär, по беспределу bu işi yapêrlar. Biz açan gittik Kişinöva, bizdä oldu. Laf gider NDS için mi? NDS için, NDS için. Bu kanon, vergi kodeksi, Moldova devletinin vergi kodeksına diişilmeklär, neredä var bir statya, angısı ilişer Gagauziyada NDS ödemesinnän, ani Gagauziyanın alışverişçileri lääzım kendi bücetindän ödesinnär bu alışverişçilerä NDS paasını. Bu возмещение, ölä mi söleer, возмещение, da? Da, da, neysä, onnar geçirdi genä kolay, kolay dilä, ani insan annasın. Te o parayı, ani onnar bu kanonu isteerlär kabletmää, da bizim bücettä iisilsin para 150, 140, 150, 160, nu, söleyim ölä, 150 milion leyä biz kaybedelim. Naşı bizä deyni kaybetmää o 150 milionu, o bizä deyni katastrofa. Neçin deyni, bizim insan ani sınaştı, biz bu bitki yıllar kablettik çok programma yardım etmää bizim insanımıza. Pek çok fond. Bän, даже onnar o kadar çok var, bän aldım yanıma. Ani hepsini tutmayacam aklımda. Da siz prosto hem insan işitsin, bilerlär, ani bizdän alaceklar, biz yapamayacez soţial programma, ani, neysä, ama isteerim bilsinnär ţifraları. Bizdä var фонд возмещения контрибуций. Kontribuţiya fondu 20 milion ley. Sora фонд поддержки предпринимателей 5,5 milion ley. Значит, sora фонд субсидирования сельхозпроизводителей 5 milion ley. Фонд по спасению гагаузского языка 6 milion ley. Sora фонд поддержки детей, нуждающихся в особых медицинских услугах. Te ani biz uşaklara yardım ederiz, küçük uşaklara ilaçlanmaa da, ani operaţiya yapêrlar, var paalı operaţiyalar. Biz var nicä 50 proţent kompensirovat edelim bücettan, ama 100 bin leyädän. Varsa da 200 bin leyä yaparsalar uşaa operaţiya, biz 100 bin var nicä verelim bücettan. Taa çoksa da biz 100 bindän zeedä yok nicä verelim. Ama o pek büük yardım, 100 bin ley. Sora капитальные расходы, biz ani yardım ederiz yapmaa bizim primariyalarda remont ya da başka proektleri. Yollar, direklär, svet, bizdä ani svetlär yanêr gecä, bizim küülerimiz aydınnık, o hep bu paradan da gider. Sora var taa, bakın nesoy var taa, значит, GRT sizä 10 milion ley. O da gider hep tä bu paradan. Sora, значит, по рождению ребёнка, ani uşak açan duuêr, bizdä yardım 10 miliondan zeedä, 11 miliona yakın para gider oraya. Kompensaţiyalar, bizim universitettä ani stipendiyalar, Topalın adından 2 milion ley veriler oraya. Genç aylelerä veriler yardım. Da 5,5 milion oraya gider. Yardım ederiz sportçulara, bizdä 4 milion ley oraya gider. Sora var taa медико-санитарные учреждения, yardım genç speţialistlara. Genç uzmannarı çekmää Gagauziyaya. Da, 5 milion ley. 5 milion. Şindi genä bakın, nesoy büük ţifralar. Hepsi insan biler, ani biz şkolalarda doyurêrız uşakları. Hepsini, hepsi klasları. Bizdä o sade lafı onun kısa, ama rublisi uzun. 25 milion ley her yıl gider doyurmaa uşakları şkolalarda, okullarda. Sora biz ani uşak başçalarında öderiz, yardım ederiz ödemää, ani öderlär. Her ay uşak gider parasız uşak başçasına, da, oraya da biz 12 milion ley, 12 milion ley oraya da gider para. Sora ani giderlär, значит, 1 сентября uşaklar giderlär şkolaya. Yardım etmää ana-bobalara uşakları hazırlamaa şkolaya deyni. Oraya da 20 milion ley gider. Sora var bizdä taa yardım, ani kışı geçirmää deyni определённым категориям, то есть insana yardım, var kompensaţiya, kimä 700 ley, то есть kim kableder Kişinövdan para, biz buradan vereriz onnara 700, a kim kableder, orada Kişinövdan kabletmeer, onnara vereriz 1000 ley var, var taa zeedä, kim ani girer kategoriya социально уязвимые. Da oraya biz verdik bu yıl, yanvar, fevral gitti 30 milion ley. Şindi lääzım bulalım, biz даже bücettä o parayı предусмотреть etmedik. Dekabr, yanvar, dekabr, noyabr, dekabr, уже bu yıl kalêr. A biz oraya para пока yok, taa yok para. Biz şindi bakalım, nesoy gelecek пополнение бюджета. Da biz taa lääzım bulalım taa 20 milion ley, ani o insana, ani bilerlär, var programa, ani olacek yardım, lääzım olacek taa 20 milion da oraya bulalım. O iş için problema pek çok. Pek çok var fond, bän sizä söledim, çok programalar, biz savaşêrız bizim insanımıza yardım etmää birazcık. Da onnar o kanonu kabledäselär, o olacek bizä deyni, bän söledim, по беспределу. Ani bizi наказать etmää deyni gagauzları. Bän isteerim sölemää, ani bir yanısına dooru bän şor için vermedim sesimi. Bän vermedim, bän onnara поддержка bendä yoktu. Biz kendimiz gördük hepsimiz, nesoy geçti o seçimnär. Ama oldu, te o naşı oldu. Раз sud bizdä onu kabletti, утверждать etti. Biz lääzım birazcık olmalı, nicä biz lafettik temin, ani olmalı instrument, ama lääzım уже vazgeçmää çekişmää da düşünmää, nesoy geçirmää. Bir taraftan Kişinövdan şindi sıra gelecek lafetmää. Biz yapmadık, nicä onnar istedilär. Onnar bizä çok yalvardılar, deputatlara da. Ani biz, ani onnara lääzım burada olsun karışmalık. Biz yapmadık, naşı onnar isteerlär. Bän prosto hepsini yok nicä söleyim. Nikolay İvanıç, bän dooru mu annêêrım, dediniz, yalvardılar bizä, deputatlara da, bu buluşmak, angısı için laf gidärdi bir afta öncä Bakannık komiteti kabletmäk önündä, bu buluşmak gerçek vardı, ani deputatlarlan kimsä buluşarmış, de sölemiş, ani saklıda tutmaa bu buluşmayı, nesä teklif edärmiş. Bu işlär vardılar gerçektän mi? Vardı, vardı. Bizi oraya üç kerä çaardılar buluşmaa bu üzerä. Bän gittim sade ilk sıra, da başka bän istämedim gitmää. Bän gittim, açan parlamenttä oldu bizim межпарламентский рабочий группа. Oraya biz gittik официально. Da bän orada söledim kendi lafımı. A sora açan çaardılar premyer-ministrä, bän gitmedim, hem dä çaardılar посол Евросоюза, oraya da bän gitmedim. Bän bilärdim, ne için olacek laf da, bän saydım, ani, ama lääzım da, ani benim kollegalarım gitti, bän onnar dooru, prost bir şey yok, biz lääzım da gidelim. Lääzım, ne suda laf olmasın, biz lääzım işidelim, da lääzım bizdä olsun dialog. Biz dä lääzım kapanalım. A ne su biz sora kendimizi götürecez, te onu biz уже burada düşünecez kendimiz. Da, te o, vardı ölä laf. Nikolay İvanıç, döneräk geeri bu NDS soruşuna, iyül ayında Moldova Devletin Parlamentinin deputatı Marian Radu teklif etti bu diişilmekleri vergi, Moldova Devletin vergi kodeksinä, neredä var bu statya Gagauziyanın NDS ödemesi için kendi bücetindän. Avgustun 14-ündä geçti bir buluşmak Moldova Devletin bu deputatınnan hem vardı orada hükümettän dä birkaç aza, hem Halk Topluşundan, Bakanlık Komitetindän temsilcilärlän geçti bir buluşmak, neredä onnar açıkladılar kendi pozitsiyasını. Bizim taraf, Gagauziyanın tarafından deputatlar hem Finans Bakannıın öndercisi o zaman açıkladı kendi bakışını. O zaman verildi laf hepsinä, siz sölediniz orada bölä bir kelimeyi. Цель загнать Гагаузию в резервацию. Ne istediniz sölemää siz bu işlän? Nu, te onu bän, ani söledim şindi, söledim, ani bizä isteerlär, onnarda var цель. Если gagauzça sölemää, цель. Bir dava. Или задача. Tutmaa bizi baskıda. Bu iş her kerä olardı. Nicä kuruldu bizim avtonomiyamız, ertesi günü onnar çekettilär düşünmää, nesoy bizi küçültmää, basmaa, bastırmaa. Biz bu yıllar, hepsi yıllar yaşadık bölä состояниеda. Biz lääzımdı nesoy yapmaa противодействие, savaşmaa onnarlan hem lafetmää, onnar büün bizdä власть, Kişinövda oturêr, biz lääzım, isteeriz mi, istämeeriz mi, lääzım onnarlan lafetmää. Da savaşmaa, bizim intereslerimiz, ani var, onnarı korumaa. Da o, te bu zakonu onnar çıkararsalar başa, biz kaybederiz bu 150 milyonu. Nasıl olacek bizdä? Biz lääzım olacek hepsi te bu fondları, bän söledim, hepsini lääzım olacek kapamaa. Bizdä insan sınaştı te bu fondlarlan yaşamaa, ama bän isteerim başka iş tä sölemää. Orada bizdä, açan te o toplantıda biz, ani siz söleersiniz, o zaman İvan Nikolaeviç tä oradaydı, tamam, значит, başkanın zamı. Bakanlık komitetinin başının yardımcısı. Yardımcısı. Da o zaman sölediydi, ani onnara, ani biz bitki üç yıl Gagauziya kabletmeer bir dä ley yol fondundan, дорожный фонд. Orada her yıl 1,5 milliard ley, her yıl pay ediler. Bizä oradan vermedilär bir dä ley. Üç yıl. O te bundan, ona biz ölä dä var, ущемляться edileriz, Kişinövlan. Kesiler bizim, kesiler, bizä vererlär taa az, ne kadar başkası kableder. Ama biz belli görerlär, ama biz keseriz dä, ona hep götürerlär kendi, naş düşünerlär, onu da yapêrlar, da seslämeerlär bizi. A biz alalım, keselim onnara te bu 150 milyonu da, bakalım, ne sonunda çalaceklar. Hem taa başka iş tä isteerim sölemää. Bizdä, onu insan annasın deyni, nesoy bizdä Kişinövlan olêr büün situaţiyalar, взаимоотношения, nesoy olêr Kişinövlan. Bizdä açıldı, bizdä bu Evropa verdi, açtı eni programma, значит, nesoy, ekspress, bän burada yazdım ki, Европейское село, да. Европейское село экспресс, veriler proektlara, onnar küçük proektlar, 450-şär bin ley bir proekt. Da утверждаться edildi 370 zayavka Moldovadan, 370 zayavka. Gagauziyadan verdilär 18 zayavka Gagauziyadan. Da bizä bir dä vermedilär. 18-dän bir dä vermedilär, a 370 gitti hepsi Moldova rayonnarına. Bu neyä geler? Burada var nicä olmaa bu sölemää, bu bizim geçmedi konkursu mu? Bän sayêrım, ani bu политический заказ. Da te o, как раз nicä sölediniz, ani bizä savaşêrlar bizdän almaa, koparmaa, koparmaa, da biz olalım taa yufka, da ozaman başlayalım seslemää onnarı. Nikolay İvanıç, bän isteerim genä dönmää geeri bu vergi kodeksin diişilmeklerinä. Ozaman bu buluşmakta siz angı karara geldiniz, ani Moldova devletin parlamenti, hükümeti ilerletmeyecek mi bu kanunu, ikinci okumakta kabletmeyecek mi, osa esaba alacek o teklifleri, angılarınnan çıktı Halk Topluşu mu? Çünkü biz bileriz, ani büük bir bölük deputatlar, ekspertlär işledilär, teklif ettilär, açıkladılar kendi bakışlarını, ne soy lääzım işlesin, hem getirdilär argumentleri. Neçin sorêrım bu soruşu? Çünkü kasım ayında şansora Halk Topluşu lääzım kabletsin kanunu, baş finans kanonunu, dokumentini 2024 yıl için. Bu kanon, bu NDS statyası kabledilärseydi eni kodekslän, vergi kodeksindä, bu programalarlan ne olacek, bücetlän ne olacek? Çünkü gerçektän sölediniz, programalar işlämeyeceklär, ama burada var taa bir önemli iş, ani GRT-yı çizgilediniz, finanslamak olmarsaydı, 60 insandan zeedä var nicä işsiz kalsın. Bundan kaarä, GRT-dan kaarä pek çok insannar var nicä işsiz kalsınnar, çünkü bu programalarda var ölä statyalar, neredä insannarın kazançları da çekilerlär. Sıra gelecek, bu iş olarsa da, sıra gelecek, nicä deerlär rusça, план сокращения, azaltma işleri her erdä. Diil sade GRT-da, ispolkomda da her erdä lääzım olacek, başka strukturalarda, ani insan büün ölä dä yok neredä işlesin, biz lääzım olacek onnarı yollayalım evä. Biz annaştıydık Kişinövda, açan oturduk, biz, vardı speţialistlär, verdik onnara argument. Zakona görä dä, hem te bu, ani söledim, ani oradan bizä vermeerlär para, buradan, her erdä uşimlär ederlär, da şindi bundan isteerlär almaa. Zakona görä dä o diil dooru. Yok nicä bölä yapmaa. Da ozaman biz onnara yalvardık, ani söledik, ani, nu, ani kabletmesinnär ikinci okumakta. Ama versinnär, kolversinnär dokumenti рабочая группа межпарламентская. Da te ozaman, te açan bän söleerim, gittik, ikincilää gittik Kişinöva, biz как раз taman olduk o рабочая группада, da çekettiydi iş. Taa öteyä dooru lääzımdı, nicä deerlär rusça, на экспертном уровне, onnar işlesinnär, da seslesinnär bizim argumentleri, da lääzım olsun aracı, onnarın arasında aracı Evropadan şvedlär, kim ani yardım eder bu межпарламентская рабочая группа, da убеждать etmää onnarı, Kişinöv властьları, ani yapmasınnar bunu. Yapmasınnar bunu, o diil dooru, o, taa bir sıra söleyim, onnar götürerlär kendilerini, yapêrlar bu işleri, dedim, var политический заказ, nicä 90-cı yıllarda söleerlär, по беспределу. Ot ölä götürerlär kendilerini. İşidärsälär, biz islää, işitmeersäler, ama biz yok nicä olalım заложник, annêêrsınız mı? Biz yapıydık da, naşey onnar bizä söleerlär, yapmıydık da, onnar bu işleri hep bir yapaceklar. Hep ona var interes bizi bastırmaa, basmaa, bastırmaa, sündürmää, ama biz olalım pek uslu. Uslu da alalım под козырёк hepsini, naşey onnar bizä söleerlär. Biz kendimiz düşüneriz insanı da biz baktık, ana, korumaa Moldovanın suverenitetini, ölä nicä şindi gagauzlar koruyêrlar suverenitetini Moldovanın, yok bir dä insan bakılsa Moldovada. Deyni, te bu bizdä büünkü властьlar, Konstituţiyada bizdä var 11-inci statya Konstituţiyada, Moldovanın Konstituţiyasında. Orada yazêr, var iki punkt. Birisi yazêr, ani Moldova провозглашает постоянный нейтралитет. Hem dä пункт, часть вторая, значит, запрещено размещать на территории Молдовы формирования вооружённых сил других государств. Bu 11-inci statyada. Da bizim властьlar, ani biz göreriz, ne заигрываниелär olêr. Onnar kendilär pek büük нарушениелär yapêrlar. Ölä büük нарушениелär, Konstituţiya нарушаться ediler. Da onnar, nicä te deerlär, kiminsä gözündä savaşêrlar görmää соринка, a kendi gözündä görämeerlär te o tokmaa. Da bu üzerä bizä yok nicä sölesinnär, iki savaşêrlar, onnar pek isteerlär bizä demää separatist, ama yok onnarda основа. Onnar bakarkana Rumıniyaya girmää deyni, onnar separatist. Bu lafı kullanmayalım, Nikolay İvanıç, efirimizdä, çünkü... Ne, bän söleerim, bän annêêrım корректность, политкорректность, ama biz göreriz, naşey olêr. Biz orada sölämeyelim, burada sölämeyelim. Lääzım bu işlär için insan bu işi kendilär biler. Baki insan da kendisi söleer bu işleri, naşey bän söleyim. O diil sade bendän bu iş. Nikolay İvanoviç, hepsi bu soruşların, angılarını biz şindi 25 minut süresindä açıkladık, onnar hepsicii kaldırıldılar gagauzların kurultayında, deputatların kurultayında, angısı geçti Hederlez ayında. Orada seçildi karar, ani 3 ayın süresindä sıralandılar punktlar, angıları verileceklär Kişinöva, hem dä, deyelim, 3 ayın süresindä onnar lääzımdılar gerçeklensinnär. Kimsä yaptı mı kontrol, gerçeklendilär mi, gerçeklenmedilär mi, etişti mi onnar Kişinöva, etişmedilär mi, kabletti mi Gagauziya cuvap Kişinöv tarafından bu, deyelim, açıklamalara, bu danışmaklara kurultaydan? Hem bununnan baalı taa bir soruşum. 3 aydan sora laf gidärdi geçirmää kurultay, ama diil çoktan deputatlar danıştılar geçirmää bu kurultayın geçirilmesini bir başka dataya. Ne zaman olacek? Onnar, Kişinöv bizim kiyadı kabletti. Cuvap verdilär mi? Vermedilär. Ölä, ama bu nelär şindi bizdä bu vakıt nelär olêr? Bän annêêrım, ani onnar bizdän savaşêrlar, te bu naş kaldı almaa, bastırmaa bizi. Biz dä onnara, nicä deerlär, var rusça, выкатили te hepsi soruşları, nelär onnar bizdän aldılar. Ani kanona görä, ani 94-üncü yılda biz kablettik işlemää, ani olsun взаимоотношения da iş, onnar kendilerini götürsünnär te o kanona görä. Te onnara, ani bizdän alındı, ani çevirsinnär geeri. Biz annêêrız, ani bu ne türlü situaţiya büünkü vakıtta var, onnar vardı, az umut vardı, ani onnar kaçıracek bizä, gideceklär karşı da bunnar hepsini çevireceklär geeri. Ama biz bu işleri lääzım söleyelim, biz onnarı söledik. Onnar bilsinnär, ani biz burada diil, nicä deerlär, безмолвная масса, bilmeeriz naşey olêr da onnar, значит, bizä ne söleyeceklär, значит, biz onu da kabledecez за чистую монету, etişmeer bendä laf ne sölemää. Da biz lafettiydik, ani 3 aydan sora yapacez genä kurultay, toplanacez. Da. Ama bizdä taman çeketti te bu, kızıştı te bu işlär, bu NDS-län, значит, te bu Bakannık komitetindän. Da biz çekettiydik şindi taa pek karıştırmaa, taa pek karşı çıkmaa. Varınca da taa büük напряжение olsun da biz ozaman hiçtän dä yoktu, yok nicä dä umutlanmaa, biz yakışık bulalım, ne soysa, общий язык, ani te bu zor vakıtları geçirmää. Açan olacek taa kolay vakıtlar, biz ozaman yakışık yapalım, bizdä olacek taa çok instrument. Ama şindi biz bulunêrız, taa bir kerä söleerim, bulunêrız ограниченный bu, sınırlarımız var şindi, da, sınırlarımız var. Da biz o için lääzım savaşalım şindi te bu zor vakıtları geçmää. Ama biz o kurultayı yapacez. Ama biz onu biraz getirdik taa öteyä. Biz çıkalım bu situaţiyadan, bizdä şindi oldu. Biz yapacez. Biz var ne söleyelim. Pek çok var ne söleyelim, söleyecez. Ama birazcık onu biz, yok, şindiyädän biz taa, yok bizdä gün, ay, ne zaman biz belli etmediniz taa günü hem ayı. Biz lafettik, ani bakalım, uyarsaydı, olasaydı bizdä situaţiya diişärseydi, olasaydı, yakışarsaydı yapmaa, biz beki dekabrda beki yapacez. Ama beki sıra gelecek atmaa eni yılın öte yanına da. Bekleyecez haberleri, ne zaman geçirilecek, hem elbetki Gagauziya radio televizionu da gözledecek bu olayı, lääzım açıklamaa hem göstermää yaşayannara da. Nikolay İvanoviç, bän isteerim birazcık ilişmää daava reformasına da, angısı var Moldova devletindä, çünkü o ilişer Gagauziyayı da. Genä gideriz haklarımızı kesmektän. Bileriz, ani Çadırın hem Valkaneşin daavaları plana görä Komrada lääzımmışlar geçsinnär ya da bir başka dolaya lääzımmışlar geçsinnär. Siz kendi bakışınızı koleganızlan, Georgiy Leyçuylan ozaman açıkladınız, bir danışma yazdınız. Var mı cuvap? Angı durumda, angı uurda bulunêr bu soruşun açıklanması? Biz bileriz, ani bir-iki yılın süresindä geçirilecek bu reforma. Ama genä dä bitki yıl diil lääzım beklemää, bitki gün diil lääzım beklemää, lääzım danışmaa. Neyi yaptınız siz koleganızlan? Büünkü vlast bizdä ani var. Bän taa bir sıra söleyim, biz lääzım onnarlan lafedelim. Ama bizim daima uymêêr dillerimiz. Onnar bizdän isteerlär, biz olalım tölä nicä onnar, bakalım o tarafa hem ölä, o türlü, nesoy onnar. Da ozaman beki onnar bizä gideceklär, nicä deerlär, навстречу, karşı. Onnar bizi işitmeerlär. Biz dä kanona görä var bizdä pravo, hak çıkmaa iniţiativaylan, ama onnar götürerlär kendilerini, onnar bizi işitmeerlär, görmeerlär. Bizdä, bizä vlast beener sölemää, söleer her sıra, bizdä Moldova унитарное государство. Ama nesoy унитарное, açan bizdä var avtonomiya. Te o reformalar, ani onnar isteerlär yapmaa rayonnarlan, onnar varınca yapsınnar, ama o ilişmeer, karışmêêr, hem dä lääzım karışsın avtonomiya. Lääzım alsınnar avtonomiyanın hakları esaba. Dooru. Biz avtonomiyada nesoy yapacez diişilmekleri. Diişilmekleri, onu biz kendimiz düşünecez dä, kendimiz yapacez bizim aklımıza görä. Bizä lääzım olacek, var bir ideya, var bir, onu da biz, lääzım olacek bu sozıvın bitkisinä dooru kaldırmaa deyni, onu hepsi kollegalar beenmeerlär. Ama bizdä lääzım azaltmaa, bän onu vardır söledim dä televideniyada, ani lääzım azaltmaa deputatları. Bizdä 35 deputat, Gagauziya deyni pek çok. Pek çok, bizdä lääzım okrugları azaltmaa, başka türlü onnarı kesmää, okrugları. Bizä küçük Gagauziya deyni, bizdä insan da azaldı. O için biz kritikovat ederiz kritik ispolkomu da, ani yapsınnar optimizaţiya, ama bizdä dä lääzım yapmaa optimizaţiya. Bizdä 19, nicä bän düşünerim, даже bakarsan 17 dä, ama 19 deputat edecek, nicä deerlär, более чем. Da yapmaa o Halk Topluşunu profesionalnıy. Profesional. Da, da ozaman çekiş tä taa az olacek, hem taa az kişi dä olacek. O insana görä bütün Moldovada bizdä 101 deputat, bizdä 35, küçücük Gagauziyada. Bu diil dooru, diil islää. Biz şindi bizdä edinci sozıv, taa beşinci sozıvda kaldırıldı bu soruş. Kaldırıldı bu soruş. Onu ozaman kaldırdıydı Çimpa, şindi Burgucı, o da ozaman deputattı, İvan Georgiç. Da, ama kollegalar bunu, kim ani küçük küülerdän, da korktular, ani kanon kabledilärsä, onnar olmayaceklar deputat, da istämedilär. Ama lääzım bu, kim düşüner, kimdä var, nicä deerlär, государственный подход, biz bu işi lääzım yapalım. Gidecek deputat, kimsä dä gitmeyecek, ama lääzım bunu kabletmää. Da o taa küçülecek birazcık nagruzkayı da. Hem olacek taa çok efekt olacek, hem olacek profesional Halk Topluşu, o her taraftan taa islää. Nikolay İvanoviç, ilerledärkän bizim büünkü programamızı, bän isteerim ilişmää taa bir önemli temaya, angısına büün karşı gelerlär Gagauziyanın yaşayannarı. Siz çok yıllar zanaatlandınız üzümcülüklän, şarapçılıklan. Bän isteerim sölemää, ani diil çoktan kabledildi bir kanon, angısına görä o çorbacılıklar ya da o yaşayannar, angılarında var 15 sotoktan zeedä üzüm. Onnar eer koymadıysalar kendi baalarını üzümcülük hem şarapçılık reestrusuna, onnar yakışmêêr versinnär bu üzümneri, bu berekedi vinzavodlara, şarap zavodlarına. Siz bir iş adamı olarak, bir politikacı olarak bu işä nesoy bakêrsınız? Çünkü insan gerçektän, neyi saklamaa, insan büüder bütün yıl kendi berekedini, da o insan, angısı istämeer yapmaa şarap, büüder o berekedi, savaşêr onu satmaa, nereysä bakêr, nereysä vermää, bakmayarak ona, ani sezonda paalar pek küçük, insan onu da bu yıldan sora yapamêêr. Siz nicä bu işä bakêrsınız? Biz, Moldova girer Европейская винная ассоциация. Var orada Evropa şarapçılık asoţiaţiyası. Var orada taa başka istediklär dä. İstediklär dä, da, ama da o işin, onnar nicä Evropa, onnarın kanonnarına görä biz dä lääzım kontrol edelim, nesoy üzümdän yapılêr şarap, nesoy şarap koyulêr şişeyä da nesoy şarap satılêr. Neçin deyni Moldovada var kvota, var nicä satmaa Evropaya da şarap. Da olmasın gibridnıy bu sortlar, ani onnarda var bu laf rusça, diglikozidı. Gibridlarda, nicä Zayber, Moldovada, taa başka sortlarda, bizim dedelerimizin sortlarında varmış pek çok diglikozid. Da o işin kontrol etmää deyni, da o üzümnär düşmesin o şaraba, o işin lääzım olsunnar reestrada da bizä, Минсельхоз, власть. Onnar kontrol etsinnär, var bu Laboratoriyalar mı? Da, da, sade reestra görä sortlar, ani varınca, nedän varınca yapmaa şarap da, значит, ona görä sade varınca vermää şarap zavodlarına. Dersiniz mi? Daalmışkana bu temaya, diglikazid angı, Diglikazid. Diglikazid angı soy üzümdä yok? Ani yaşayannar, angıları siirederlär şindi programayı, onnar bilsinnär. Yakışêrlar mı onnar yaklaşsınnar zavodlara ya da koysunnar kendi meralarını bu reestra, ani vermää deyni sora üzümnerini, yoksa kökleyip tä kendi baalarını enidän eni soy üzümneri mi eksinnär? Evropa sortları, европейские сорта. Bu, ani bizdä vardı onnar Каберне, Мерло, Совиньон, Шардоне, Ркацители, Траминер, çok onnar var sortlar. Te bu, ani onnar islää, ani varınca onnar, onnarda diglikazid, ani yokmuş onnarda. Onnardan varınca koymaa baa kendinä, çotuk. Da sora girmää reestra, da olsun sendä kiyat, da ona görä sän, şarap zavodları paayı uyarsa da zavoda, o sendän alacek satın. Her te o paa, ani sän kurdun, bu kanona görä. İnsan bizim düşünä her türlü savaşêrlar bulmaa, nicä deerlär, лазейки. Var mı kolaylık bulmaa bu yolları, angısı verecek kolaylık insana gerçektän bir-iki gümüş kazanmaa hem bereketi kırda brakmamaa? Bizdä, annarsınız, bän annêêrım bir taraftan insanı da, bizdä pek zor, ani zorlukta biz bulunêrız. Bir taraftan bizi savaşêrlar te o standartlara, Evropanın standartlarına çekmää, ama качество жизни, уровень жизни, nesoy biz kazanç, ne kadar zarplatalar, o bizdä bulunêr pek aşaada. Bizdä olêrdı insanda taa islää yaşamak, taa büük zarplatalar olsun, neredä onnara iş, neredä işlemää da uşaklarını doyurmaa, üüretmää. Ozaman biz beki çok standartları kabledeceydik, ama yok nicä bölä olsun bizdä, ölä pek zor. Standartlar Zapadın, nestä, üüsek. Üüsek orada. Onnarın kazançları da bölä genä. Onnar varınca bulsun. Ama bizdä açan pek zor yaşamak, hem dä insana yok iş, da ona sıra geler gitsinnär kim Evropa, kim Rossiya, aramaa kendinä iş. Da islää, ani onnar geler islää geeri. Ama çok kişi kim, ani var, erleşer orada, kökleşer, onnar alêrlar aylelerini dä orayı. Vot te bu pek büük problema. Bizdä Gagauziyada varsaydı şindi ölä, nicä deerlär, фактически, ne kadar по факту, varsaydı bir 120 bin kişi, o islää. Bir kaldıysa da o kadar, baa kalsa da o kadar da yok. Genä pek çok insan gitti. Te bu problemalar lääzım düşünsün bizdä vlast. Onnar lääzım düşünsünnär, diil nesoy bizä grant da lääzım, yardım da lääzım, ani nicä vererlär Zapad. Ama lääzım fabrikalar, zavodlar burada kurmaa, vermää insana neredä işlesinnär. Hem taa bir moment şindi aklıma getirdiniz, aklıma geldi. Ani açan investorlar gelerlär, var büük investiţionnıy programmalar Moldovaya, bizä investiţiyalar bu üzerä, ani bizä zavod burada, fabrika açmaa, bizä ona etişmeerlär. Vot te bu da насчёт ущемления Гагаузии. Bän beki bu işlär diil lääzım söleyim, ama büünkü bizdä vlast, da diil sade büünkü, ama vlastlar, onnar diil заинтересован, ani Gagauziyada insan taa zengin olsun, kalkınsın da te o investiţionnıy proektlär, programmalar, onu bizä kolvermeerlär biri. Kaç sıra söledi başkannar, bizdä taa Formuzalın vakıdında çekettiydi İrina Vlah, insanı, söleyecäm, doorudan aldattı bu aeroportlan. Şindi biz işleeriz aeroportu. Ama bulunarsa da ölä investor, oraya lääzım pek çok para dökmää. Kim uçacek, kim, ne kadar insan gidecek o aeroporttan, diil belli. Ama bän başka isteerim sölemää. Ani büük infrastrukturnıy proektlär, zengin, büük infrastrukturnıy proektlär, ani varınca getirsinnär para Gagauziyaya. Düşüner, köstek koyacek herkerä. Onnar brakmayacek bizä bir büük investiţionnıy proektlär bizdä olsun. Genä bizdä olduykan, значит, biz çok para kazandıykan, onnar korkarlar, biz olacez pek, vuracez yumruumuzu masaya. O için bizdä bu yıllar ne kadar yaşêêrız, herkerä bizi bu proektlär, bizä обходили стороной Гагаузии. Vot te bu büük problema. Umutlanêrız, ani gerçekleneceklär hepsi o adamaklar hem o proektlär, angıları koyuldular neetä. Çünkü gerçektän aeroportun peydalanması Gagauziyada o gerçektän var nicä büük fayda getirsin, diil sade Gagauziyanın, Moldova devletinin ekonomikasına bir logistika yolu olarsaydı. Bu gerçektän. Gideriz subsidiyalar için, ilerlederiz programamızı subsidiyalar için lafımızlan. 2023-cü yılda siz biraz öncä sölediniz, ani subsidiyalar programasına aşaa-yukarı 5 milion ley veriler. Ama kanona görä bu sayı lääzım olsun biraz taa zeedä. 2024-cü yılın bücetini bakarkana hem kabledärkana siz neetlenersiniz mi, ani bu sayı olsun taa zeedä? Çünkü çiftçilär gerçektän büün bulunêrlar zor durumda. Hepsimiz biz göreriz, solärkanın, benzinin paası, toomnar, udobreniyalar, hepsi paalandılar. Hem bu, elbetki, sora malın paasında da belli olêr. Biz neetleneriz, ama bizim insan, kim işleer toprakta, сельхозпроизводители, onnarda pek zor onnara şindi. Neçin deyni oldu kurak. İlk gruppa, первая группа, oldu islää, урожай, bereket. Ama şindi ikinci gruppa, семечка hem папшой, pek, pek veran, pek prost. Bän çocuklarlan lafedäm, kim işleer toprakta, var kimdä 1 ton, 1,5 ton семечка alêrlar 1 gektardan. Gektardan. Açan ölä normal, islää, normalnıy yıllarda 3 ton, 3,5 var nicä olsun, beki taa zeedä dä, kimdä nicä. Ama 1 ton, 1,5 o bişeyä gelmeer. O boşa. O daje çıkaramayaceklar te o parayı, ani kapattılar topraa. O için bilmeerim, nasıl olacek. Bän neçin bunu ne türlü kontekstta söleerim, ani neçin deyni biz nalogları lääzım toplayalım, ani insan, предпринимателлär ödeerlär nalogları. Bizdä ilk полугодие, yarım yıl, ani açan bizdä bücet gerçeklendi dä ispolkom bizä verdi otçot, ani nesoy olundu bücet ilk yarım yılda. İlk yarım yılda. Da orada собственные доходы, te o dohodlar, ani biz kazanêrız Gagauziyadan, bizim dä предпринимателлär ödeer налоги на прибыль предпринимательской деятельности. Bizdä gider с опережением 58%. Yarım yıl 50% o yarısı, ölä mi? Taa, ama 8% taa zeedä. Ama bizdä var naloglar, ani ödeniler, taa çoyu ödeniler ilk yarım yılda. Taa az, o için sanmaa, ani раз 58 oldu yarım yılda, ilk yarım yılda, ani ikinci dä olacek 58, bu diil dooru. Bizä var nicä olsun 40 ta. Bakalım, görecez. Ama сельхозпроизводителлär, kim işleer toprakta, onnar ödeerlär nalogları avansom ileri. Da şindi gördük, ani onnarda nesoy yufka yıl, ani ne kadar onnar, вторая группа, nesoy onnar girerlär bu убыток. Bän ölä düşünerim, ani çoyu ödeyeceklär taa az nalog, ani onnar bilerlär, ani по итогу года, ani açan 24-üncüdä, 23-üncü yılın itogları подводиться edilecek, da onnar lääzım olacek ödesinnär уже окончательно ne kadar nalog. Da ödeyeceklär taa az. Da te bu da bizä var nicä ursun, nicä deerlär, sopanın öbür tarafı. Bir taraftan, ani onnar yufkalandılar сельхоз, nu, toprakçılık, çiftçilik uurunda. Da, çiftçilik uurunda. A ikinci taraftan da olacek udar, ani biz bücettä taa az toplayamayacez o parayı, angısı plana koyuldu. Da, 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 daje te o para, ani planda koyulan. Bän taa bir kerä isteerim sölemää, bizdä daje taa biz lääzım bulalım, bilmeerim neredän, lääzım olacek ispolkom arasın, taa 20 milion ley biz lääzım yardım edelim insana. Kış vakıdı. Te o, nicä deerlär, kan burnundan lääzım bulmaa. Biz savaşacez o parayı bulmaa. Arasın dediynän lääzım olacek kesilsinnär ya başka programalar? Biz lääzım olacek düşünelim. Ya da nesoysa başka. Nikolay İvanoviç, bän isteerim şindi geçelim Çadır kasabasına. Siz deputatlık edersiniz Çadır kasabasının beşinci seçim dolayından. Kapital investiţiyalar Çadır kasabasında 2023-üncü yılda angı uura harcanêrlar, angı proekt gerçeklener Çadır kasabasında? Bizdä, te bu... Neçin sorêrım? Çünkü deputatlar aktiv pay alêrlar bu soruşun karar seçmesindä. Biz kanona görä, ani изменения внести ettik, lääzım te o para, ani gider primariyalara, primarlar lääzım nereyi isteerlär harcamaa, согласовать etsinnär deputatlarlan. Deputatlarlan, elbetki. Da te o paket kiyatlar, ani verer ispolkoma, lääzım olur согласование, deputatın podpisi dä. Ama o sumalar var nicä olsun büük tä, var nicä olsun küçük tä. Açan biz kablederiz büceti dä koleriz az para ili çok, kuvedimizä görä. Bu kap вложение, kap investiţiyaları. Orada 50-50-yä, 50-si gider ispolkom на региональные проекты harcêêr, 50-si dä gider primariyalara. Erli proektlerä. Bizdä bu yıla deyni küçük summa, yoktu возможность, yoktu para, da gitti oraya az para. Bizdä, bän şindi söleyämeyecäm ţiframı, 1,5 milion alem çadıra gitti sade. Angı uura harcandı bu finanslar? Bizdä, значит, iki, biz учебное заведение, şkolalara, значит, bu lafettik primarlarlan harcamaa. Bir okul, şkola, okul Maşkova, orada koyaceklar bu paraya görä солнечные элементы örtüyä. A Çekera liţey hem dä Sırtmaça, orada благоустройство. Onnar da lääzım koyaceklar aulun içindä uşaklar kösteklenmesin площадка, orada aulun içi pek, asfalt eski dä, o için onnar kendilär istedilär, direktorlar kendilär istedilär. Biz bak annaştıydık ilk üçündä dä солнечные элементы. Sora onnar deerlär, bizä taa islää te bu. Şindi biz yaptık kiyatları başka türlü. Genä enidän ispolkomda da onnar şindi para gidecek o iş için. Nikolay İvanoviç, herbir deputatın kendi seçim dolayında var günnär, angılarında seçicilär, yaşayannar var nicä gelsinnär, kendi problemalarını ya da dertlerini açıklasınnar deputada. Sizdä var mı bölä bir gün, nezaman siz buluşêrsınız, kabledersiniz yaşayannarı, hem angı soruşlarlan, angı problemalarlan taa sık danışêrlar Çadır kasabasının beşinci seçim dolayının yaşayannarı sizä deputat olarak? Ölä bendä olsun bir gün, ani nezaman insan var nicä gelsin, bendä ölä yok. Ama bän bulunêrım, bana evä dä gelerlär insan. Telefonda da bän her sıra, nicä deerlär, 24 saat gündä bulunêrım svyazdä. İnsan telefon açêr, biz buluşêrız da, buluşêrım da onnarlan. Bän yaşêêrım insanın arasında, bän okrugta yaşêêrım, benim okrugumun içindä, insanın arasında. Bän duudum orada, büüdüm orada, bilerim insanı, beni bilerlär. Da bu üzerä problema yok. Hem daima insanın probleması, ani var, yaşamak zor, kimä lääzım ilaç, kimä savaşêrız onnara yardım etmää birazcık. Neredä sokaklar prost, neredä sıydı, beki direk, svet bek lääzım. Onu biz yok nicä kendimiz çözelim, nicä deputat, ama bunu yapêr primariya. Da biz желаю ederiz primarlan, savaşêrız bulmaa общий язык da yardım etmää, bu kompetenţiyası primariyanın. Ama, nicä deerlär, в основном 90 proţent insan yaklaşêr, ani yardım etmää o zor vakıtlarda, ilaç, operaţiya, imäk tarafı, bu üzerä savaşêrız yardım etmää onnara. Zor vakıtlar için sölediniz da, hepsimiz biz bileriz, ani geçti kış gerçektän zordu. Hepsi yaşayannara deyni inanılmaz büüdülär paalar energiya tarafından, şafkın paası, gazın paası. Bu yıl bilinmeer, ne bekleer Moldova devletinin yaşayannarını. Var mı şans orada danışmaklar, ani yardımcı olasınız, ne bileyim, para vermesin dä odun satın almaa ya da gazı ödemää, şafkı ödemää? Var mı bölä danışmaklar yaşayannarın tarafından, hem siz onnara yardımcı olabilirsiniz mi? Bizdä insan, açan kimä lääzım yardım, kimdä zor материальное положение, zor durum. Zor durum. Nicä deerlär, социально уязвимые, rusça. Onnar yazêrlar заявление primariyaya. Da onnarı alêrlar uçoda da bizdä odundan primariya, onnar kullanêrlar odunu kesmää, satın almaa. Biz savaşêrız başka türlü yardım etmää. Biz savaşêrız yardım etmää paraylan. Te bu programma sölediydim, ani зимний период. Ani 30 milion daadıldı insana yanvar, fevral, mart. Hem şindi lääzım, ani taa 20 milion bulmaa. O diil çok para. Ama kimä 700 ley, kimä 1000, kimä biraz zeedä, evä açan geler, semya evä, o ne soysa yardım. Hep benzämeer, açan yok yardım hiç, aha. Dooru. Da var çok problema, ani biz bunnarı kendimiz yapêrız, власть, имею в виду. Bu gazlan, bu paayı, ani pek kalktı, pek büük, var büük oşibkalar bizim, ozaman açan gittilär annaşmaa, Spınu, premyer, dooru diiştirdilär способ оплаты, nu, kolaylıı diiştirdilär, kontraktın, oraya girmeyecez, zor olacek onu, punktlarını biraz diiştirdilär. Zor olacek onu annatmaa, ama ani lääzım bulmaa nicä başkası, savaşmaa bir dildä lafetmää Rusiyaylan, раз biz oradan alêrız satın. Diil sade biz, ama hepsi alêr, bütün Evropa oradan alêr gaz satın. Bän her sıra koyêrım, primerä koyêrım Vengriyayı. O член Евросоюза, Vengriya, член НАТО. Ama o götürer kendisini dooru, onnar lafederlär ruslarlan. Da onnar kablederlär taa ucuz gaz da, taa ucuz neft tä kablederlär. Onnar düşünerlär kendi insanın için. Onnar istämeerlär politikaylan заниматься olmaa. Onnara üfkelener Евросоюз, Amerika üfkelener, ama onnara bakmêêrlar, onnar bakêrlar kendi insanına. Bizim vlastlär dä ölä lääzımdı, diil tükürsünnär Moskvaya dooru. Ama lääzımdı oturup lafetsinnär. Da bizdä olaceydı ucuz gaz, da insan yaşayaceydı taa islää. Bu problemaları açêr bizä boş erdä bizim vlastlarımız Kişinövda. Nikolay İvanoviç, bizim programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän, elbetki, sizä isteerim sölemää saa olasınız, ani büün katıldınız. Herzaman insan umutlan yaşêêr, ani gelän kış taa kolay olacek, da hepsi problemalar kalaceklar geerdä. Bu krizislär, angılar var Moldova devletindä, Gagauziyada, dünnedä. Nicä sölediniz programanın çeketmesindä, onnar da kalaceklar geeri da ilişmeyeceklär yaşayannara. Şükür ederim sizä, ani bulundunuz programamızda, saygılı seyircilär. Buyurun, isteerseniz eklemää nesä. Bän isteerim sölemää, ani afetsin beni sesleyicilär, siiredicilär. Siz dä afedin, ani bän beki söleerim te o işleri, nesoy, ani diil pek lääzım sölemää, ani beenmeyecek beki Kişinöv, ama var naşey söleyelim, pek çok taa acı, taa, ani beenmeyecek laflar, ama lääzım bunnarı barım sölemää, barım insan işitsin. Biz insanın tarafında, biz onnarı hepsi problemaları bileriz, ama biz kuvedimizä görä işleeriz. Biz bulunêrız büün baskıda. Biz umutlanêrız, hepsimiz, insan da, biz dä umutlanêrız, ani diişecek birazcık da bu dalgalar, ani lafettik ilkin, onnar geçecek. Da bän isteerim sade adama, bizim insana, Gagauziyanın yaşayannarına, ani sade isteerim saalık, başka yok naşey. Savaşêrız ne kadarsa birazcık yardım etmää. Hem dä hepsimizä isteerim mir. Hem paalı şindi, mir, bitsin cenklär. Biz Ukraina insannarına islää относиться olêrız, ruslara da biz umutlanêrız, ani bu cenk bitecek ne kadar taa hızlı. Da biz yakışacek uje işleyelim, nicä deerlär, başka, налаживать etmää отношения Ukrainaylan da, Rossiyaylan da, da ozaman beki vlast da başka türlü kendi götürecek da bizdä olacek taa islää yaşamak. Bizdä hem paalı, biz onu anmadık, ama hem paalı bizdä, diil bizä ruble yardım etsin, bän söledim, ani fabrika, ama bizä lääzım rınok ta. Rınok bizdä olaydı, ölä rınok, ani bizim satsınnar bizim mallarımızı, olsa nereyi satmaa. O hem büük problema. Lääzımsa kredit işlemää deyni biz bulacez. Ama lääzım rınok olsun nereyi satmaa. Bizdä bunu hepsini kestilär. Da biz burada şindi задыхаемся, то есть tıkanêrız, soluk etişmeer. Saa olun. Bu ekonomika problemalarının için biz var nicä ayırı bir programada lafederim, Nikolay İvanoviç. Bän genä dä taa bir kerä şükür ederim sizä. Saa olun. İlk sıra gagauzça lafettik, sanêrım, ani ikinci sıramız da gagauzça olacek. Yavaş-yavaş ekonomika terminnerinnän dä başa çıkacez biz programanın süresindä. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirerim, ani «Коридоры власти» programasında büün bulundu Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatı, ekonomika politikası, bücet hem finans komissiyanın başı Nikolay İvançuk. Hepsinizä deerim saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.